Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ канмалли кунсенче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелерӗ. Республикӑра пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе налукҫӑсем патне пыма пултарчӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗш, 25-мӗшӗсенче мероприяти тепӗр хут пулӗ. Пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Саккун ҫапла хистет. Енчен те пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пыма пултаратӑр. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие мӗнле тултармаллине те вӗрентӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсене компьютерпа усӑ курса интернетрах харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май пурри пирки ӑнлантарса парӗҫ. Мӗн тума кирлӗ-ха ҫак харпӑр хӑй кабинечӗ? Харпӑр хӑй кабинетне вӗсем кӗме пултараҫҫӗ килтен те, машин ҫинчен те, если вӗсен аллинче телефон и компьютер пулсассӑн, интернета кӗме пултарсассӑн. Вӗсем унта пӑхма пултараҫҫӗ, вӗсен парӑмсем пур-и, вӗсен налогсем тӳлемелли. Ҫынсем декларацисем сдавать тӑваҫҫӗ. Ҫавна вӗсем тӗрӗслеме пултараҫҫӗ килте ларсах компьютер умӗнчех. Хӑш тапхӑрта пырать-ха вӗсен тӗрӗслевӗ? Налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Кашни кӑмӑл тӑвакана 2015 ҫулхи деклараци кампанийӗ ҫинчен, деклараци формине мӗнле тултармаллине ӑнлантарса парӗҫ. Ҫакнашкал акцие налукҫӑсем ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр, калӑпӑр, уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине Чӑваш Енре пурӑнакан 4000 ытла ҫын килнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Шупашкарти керамика завочӗ 55 ҫул тултарчӗ. Завод ӗҫченӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Кунта туса кӑларакан кирпӗчпе керамика хатӗрӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те саланаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Шупашкар керамика кирпӗч завочӗ 55 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ӗҫре ӑнӑҫу, пурнӑҫра телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Кунта пилӗкҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Ытларахӑшӗ техника специалисчӗсем тата инженерсем. Владимир Григорьев акӑ 25 ҫул тӑрӑшать кунта. Коллектив питӗ туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлетпӗр. Ӗҫ мӗн укҫине те вӑхӑтрах парса пыраҫ. Пурӑнмалли хваттерсем те вӑхӑтӗнче парса завод льготный хаксемпе ӗҫлеме кӑмӑллӑ питӗ. Юлташсемпе пӗрле туслӑ ҫавӑн пек ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Нумаях пулмасть заводра кирпӗч пӗҫерекен ҫӗнӗ тытӑм ӗҫлесе кайнӑ. Юлашки ҫулсенче продукци калӑпӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Иртнӗ эрнере ӑшӑ пулнӑран юр ирӗлсе пӗтнӗпе пӗрех. Ун айӗнчен вара хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Шупашкарти тӗрлӗ предприяти-организаци ӗҫченӗсем субботнике тухма хатӗр ӗнтӗ. Лавкка, кафе ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе пуринчен малтан пуҫӑнчӗҫ. Чи малтанах юра ирӗлме пулӑшмалла. Ӑна ҫемҫетсе хӗвеллӗ вырӑна ывӑтаҫҫӗ. Унтан лавкка ҫулӗ ҫинчи пӑра катмалла. Тавар илме килекенсем шуса ан ӳкчӗр. Ҫитес кунсенче ҫанталӑк ӑшӑтсанах тротуар айккинчи ҫӳп-ҫапа пуҫтарма пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем лавкка кафесемпе стенисене те таса курасшӑн. Ҫакна тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Чылайӑшӗ тулаш тирпей халӑха илӗртнине ӑнланать. Йӗркене пӑхӑнманнисене вара хула администрацийӗ штрафлать. Республикӑри коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн ӗҫне халӑх мӗнле витӗм кӳме пултарнине общество пӗрлешӗвӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Саккун тӑрӑх коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансем хӑйсем те сӑнав тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Анчах та чылай чухне ҫак йӗрке пурнӑҫа кӗмест. Ҫавӑнпа та общество хастарӗсем 2012-мӗш ҫултанпа хӑйсен пӗрлешӗвне йӗркелеме пуҫланӑ. Ун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫу уйӑхӗнче хушу та кӑларнӑ. Хальхи вӑхӑтра федераци реестрӗнче 332 общество организацийӗ. Вӗсем пурте коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӗнӗлӗхсене тӗрӗслесе йӗркесӗрлӗхсемпе кӗрешеҫҫӗ. Чӑваш Енре ун пеккисем пиллӗк. Нумаях пулмасть пӗрлехи регион центрне йӗркеленӗ. Ӑна Максим Иванов ертсе пырать. Светлана Разворотнева ӑна удостоверени пачӗ. Чӑваш Енре пурнӑҫланакан ҫурт управляющийӗ, ӑслӑ потребительсен шкулӗ проектсен, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӑн общество канашӗсен витӗмӗ курӑмлӑ терӗ вӑл. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те ҫав тӗллевсемех. Анчах та вӗсене те пулӑшакан кирлӗ. Строительство министрӗ Олег Марков нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелли, авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа общество сӑнавӗсӗр ӗҫлеме йывӑррине палӑртрӗ. Ҫынсем кашни пуса ӑҫта ӑсатнине курма, хӑйсем те ҫав ӗҫе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Паттӑрсен ячӗсене асра тытса Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче пурне те ятран аса акци пуҫланчӗ. Ку Пӗтӗм Раҫҫейри вилӗмсӗр полк пулӑмӑн пӗр пайӗ. Радим Кожевников хӑйӗн мӑн аслашшӗне сӑнӳкерчӗк ҫинче ҫеҫ курнӑ. Вӑл чӑн-чӑн паттӑр пулнине ӑна ашшӗ каласа панӑ. Хаяр вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе чылай ҫул иртнӗ пулин те ҫамрӑк ӑру паттӑрсем ҫинчен нумайрах пӗлме тӑрӑшать. Пурне те ятран аса илер акцие учительсем, вӗренекенсем, ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем тӗпчевсем те ирттернӗ. Сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ хастарсем пирки пысӑк ял пухнӑ. Ачасем ҫулталӑк тӑршшӗпе хӑйсен паттӑр тӑванӗсем пирки каласа парӗҫ. Акцие пӗтӗмлетнӗ май фронтовиксен сӑнӳкерчӗкӗсемпе медалӗсене пухса курав та йӗркелеме палӑртнӑ. Вӑрҫа хутшӑннӑ пӗр паттӑр ятне те манман, пӗр хӗрӳ самант та манӑҫман. Вилӗмсӗр полк ятпа иртекен ырӑ пуҫарӑва ҫак ачасем те хутшӑнса хӑйсен вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсем план тӗп тӳтӗрчӗ. Шупашкарти ача сачӗсем те Ҫӗнтерӳ кунне уявлама хатӗрленеҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем шкул ҫулне ҫитменнисен парадне ирттересшӗн. Ҫак мероприятие хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ вӗсем. Шагом марш! Раз, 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 два, три. 158-мӗш ача сачӗн пепкисем ҫар командисенче ҫитнӗ ӗнтӗ. Май пулнӑ пек занятисене вӗсен кун йӗркине кӗртнӗ. Вӗсемпе педагогсем кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те ӗҫлет. Пирӗн ача садӗнче кашни воспитатель тӑрӑшать ачасене юратма вӗрентме, ҫӗршыва упрама и Ҫавӑнпа та родительсемпе пӗрле эпир хатӗрлетпӗр ачасене костюмсемпе ну, залра маршировать, правильно выполнять команды тетпӗр ӗнтӗ. Садикре ҫавӑн пекех ҫӗвӗҫ мастерскойӗ те уҫӑлнӑ. Унта ашшӗ-амӑшӗсемпе воспитательсем вӑй хураҫҫӗ. Ҫав швейный цехра ачасем кураҫҫӗ, мӗнле тумтирпе пирӗн халӑх вӑрҫӑра пулнӑ, моряксем, летчиксем или артиллеринче. Ҫавӑнпа та ку питӗ пысӑк ӗҫ тетпӗр. Тата кашни ушкӑнра курав залӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта ачасене вӑрҫӑ ҫинчен, ҫав вӑхӑтри пурнӑҫпа паллаштаракан кӗнекесем, картинӑсем, плакатсем вырнаҫтарнӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗн пӗчӗкскерсем чӑн-чӑн салтак пулса тӑрӗҫ. Парада пине яхӑн ача хутшӑнӗ. Вӑл Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче иртӗ. Пепкесем ҫарӑн тӗрлӗ тӗсне кӑтартӗҫ. Ку пулӑм Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ мероприятисен программин пӗр пайӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫчен Николай Судюковӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта ӳнерҫӗн живопиҫпе график ӗҫӗсене тӑратнӑ. Мероприятие художник 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Николай Садюков Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шупашкар ӳнер училищинче вӗреннӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Мускаври Грабарь ячӗллӗ ӳнер центрӗнче, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вӑй хунӑ. Вернисажа искусствоведсемпе ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем, ӳнерҫӗсем, юбилярӑн ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем пухӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов саламларӗ. Курав экспозицийӗ тӗрлӗ тӗслӗ. Кунта наципе этнографи тематики вӑйлӑ. Шупашкар пейзажӗ, тӑван ял ӳкерчӗкӗсем. Чӑваш поэзийӗн классикӗн Константин Ивановӑн тӑван ялӗ Слакпуҫ та сӑнарланнӑ. Ҫавӑн пекех Крымри Гурзуф живопиҫӗ те пур. Унта ӳнерҫӗ 1986 ҫулта ӗҫленӗ. Ҫак картинӑсем паянхи кун уйрӑмах актуаллӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.